Kucing di tengah hujan. Di tengah hujan deras, seekor anak kucing kecil meringkuk di sudut gang sempit. Bulu abu-abunya basah kuyup, tubuhnya gemetar. Ia mengeong lemah, berharap seseorang akan mendengarnya. Perutnya kosong. Dengan langkah goyah, ia mencari makanan di antara sampah. Namun seekor kucing besar mengusirnya, mencakar tubuhnya yang lemah. Ia terjatuh ke tanah yang becek, air hujan bercampur lumpur membasahi wajahnya. Dunia terasa kejam. Ia ingin menyerah. Namun tiba-tiba, sepasang tangan lembut mengangkatnya. Seorang menatapnya penuh kasih, membungkusnya dengan kain hangat. "Kamu tidak sendiri lagi," ucapnya. Si kucing menutup matanya dalam kehangatan untuk pertama kalinya. Jangan lupa subscribe dan like biar kamu bisa melihat kelanjutan cerita ini.